welcome back my YouTube channel. Jadi di videoku kali ini aku mau buat my squishy Diva collection. Jadi tuh squishy-nya udah pada rusak banget. So nggak usah lama-lama lagi, kita langsung aja kita mulai. Jadi ini tuh aku ada dua boxnya tuh kayak segini gitu. Jadi aku tuh ada dua. Jadi aku buat part 1 sama part 2. Soalnya kalau misalnya aku terlalu banyak ngomong, jadi aku buat part 1 dan part 2. Jadi ini squishy-nya. Langsung aja kita mulai, kita buka. Jadi squishy yang pertama itu low surprise. Low surprise-nya tuh kayak bongkar pasang gitu. Rambutnya copot, kepalanya copot, terus badannya copot, kakinya copot. Jadi kayak bongkar pasang gitu. Jadi yang pertama bagian kepalanya dulu. Ini aku ada bagian kepala low surprise tuh. Kita squish. Maaf kalau backsoundnya berisik. Wanginya tuh enak banget. Next, bagian badannya ini nggak begitu slow. Next, aku punya Hello Kitty band. Nih, ini favorit aku banget. Aku sering nge-squish dia. Soalnya aku nggak tahu kenapa aku tuh kayak enak gitu di squish. Nih, itu kayak enak di tangan gitu. Walaupun dia tuh nggak gede atau nggak jumbo, tetap enak gitu di tangan. Next, yang terakhir squishy-nya aku punya Common Squishy Punimaru atau album strawberry yang mini, dan dia tuh udah di fake bagian sini. Oke guys, sampai di sini aja videoku kali ini. Kalian jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan subscribe itu gratis ya guys. Oke, sampai di sini aja. Bye bye.